Jadi operasi dia. Udah kali. Udah. Head deh tuh. Lihat aja udah lagi. Dia lagi. Dia lagi mau nyendok lagi, hai tuh. Ya ilah ilah dia. Gantinya ponong itu. Gantinya ponong, Masya Allah. Lah kemarin baru gua habis nyendok, sekarang udah nyendok lagi ayah. Lihat sayur asem ini seger banget. Iya. Makan begini mah. Sayur asem. Ada kremeng nih, kremeng. Nggak ada ini mah. Apa ini namanya? Lah, kremeng. Hah? Mamang ke Jerman kagak nemu ginian mah. Iya kan makan. Nah, ini makanan negara mana ini? Sana. Bojong. Ini. Negara Bojong. Tuh, jengkol, khas Bojong. Iya. Jengkol. Tuh. Lihat saya itu. Kagak nemu ini. Ngantuk. Kagak nemu di mana-mana ini mah kalau bukannya di sini mah. Bojong doang. Ini gue tuh rumahnya bumbunya sampai lekoh banget. Lekoh empang kali. Dah makan dulu. Ngantuk juga. Enggak ngocok-ngocok mata aja sih saya lihatin dari tadi. Enak banget rumahnya serudukan ya. Lagi nggak pengen makan ya. Entah kita mah pokoknya langsung nyendok langsung bures. Oh, kita aduk. Diaduk ya? Apa isinya emang? Hah? Apa isinya? Dan coba itu apa itu? Emang kalau saya rasa begini, isinya tuh ada jagung. Oh. Nasinya pada wangi tuh, udah pada wangi. Daun hijau. Nasinya tuh udah pada wangi tuh. Mana ini? Aromanya nih. Oh, iya. Benar gitu. Saya mah jarang buat ketemu sama yang namanya beras pandan wangi. Beras bulog mulu ya? Saya nyendok. Iya. Nanti makan deh. Bisa-bisanya Romana mau dituang ke piringnya semuanya. Kalian bakal lu. Ambil aja nih. Ini di mangkok aja. Ini piring banyak. Jengkol, jengkol. Kancing. Kancing apa? Kancing baju. Kancing cinta. Kancing Argentina katanya. Ini nafsu makannya bisa bertambah ya. Iya, bertambah berapa piring? Pokoknya aturannya 2 piring jadi 2,5 piring. Sama sayur kita ini. Iya. Kalau belum pakai sayur belum sempurna rasanya nih. Iya. Ah, saya dulu dah. Tuh. Kita yang penting mah kuah, ini kuah. Iya, kuah mengisinya ya. Iya, kuahnya dulu. Si orang kemana sih, Indi? Ini tidur. Makan di mangkok. Iya, itu ada mah. Ini kagak kemari. Siapa Indi? Bilang kan nyusul kalau bangun. Adek, kakak. Penting kuah, kita mau kuah, kita uyuk. Lah mana motornya? Udah itu Nur. Nanti begini kan makan begini. Macam betrek emang. Nanti. Gurih, gurih. Pokoknya pedas. Udah kayak si anu tuh yang di TV. Pokoknya ini gurih nih antara daun hijau sama jengkol. Mantap. Iya. Sayurnya nih namanya sayur lodeh. Bener ini sayur lodeh ini? Iya, ini kita kalau dibuatnya sayur lodeh. Kalau di kampung sawah baru sayur asem. Oh gitu. Iya. Oh ini mantap banget ini nih. Ini namanya buah terong, terong bulat nih. Namanya terong bulat gini. Ini yang namanya kagak kenalan pisan ini. Terong Belanda. Terong di Belanda udah nggak ada kalian. Kalau terong bulat saya nggak percaya. Nah, percaya terong kotak dah. Nah, ini. Dikasih tahu nih. Kacang pendek. Nah, kalau iya, kepanjangan. Rasanya bener-bener kacang nih. Iya. Minumannya dari. Nah, mangga dong kita makan dah. Ya, kita makan. Mau es. Makanan kesukaan. Namanya apa tadi? Gremeng. Hah? Gremeng hijau. Itu namanya kancing. Kancing Argentina. Ini namanya goreng jengkol. Tuh, sekarang saya mau nyendokin ini. Ini namanya daun tangkil. Beda ya. Ini namanya daun ninjo. Kalau di kampung sawah itu namanya daun ninjo. Tapi kebanyakan orang nyebutnya daun melinjo. Ya, saya mau nyedok dulu nih. Tuh. Saya kalau emang begini memang kesukaan saya. Emang begini pisan makanannya setiap hari. Ini pokoknya saya mah hampir tiap hari ini, pokoknya kalau udah makan sama beginian pokoknya udah langsung pengen nyogroh aja. 4 sehat 5 sempurna ya. Iya nih, pokoknya saya mah udah sehat bener. Tuh. Kalau misalnya ini ya pokoknya oh, udah begini saya mah udah anu aja dah. Sayur dong. Sayur. Makan begini pokoknya udah berapa kali nambah. Kagak bisa ini kagak mutu loh. Enak banget. Wah, udah hilal ya. Cuma kamu sama makan begini, gua udah senang aja. Nih kuah, ini kuah kokop nih, kokop ini kokop nih. Nih. Kokop dari tempatnya, dari pancinya, jangan pakai mangkok. Makan sendiri ya. Iya dah, lanjutin makan dah. Ya. Biar pada kenyang.